Hello manen kakabsate di man ninyo dahil sa ket enjoy tilog ka no sa natatayo ken dagiti napipinta sa Gusti Hong Kong agyaran. Nasamki nga isip mo isuti bagnos ko napnuan ragsa daytoy rikna kaadam tuy denna dinto kuman amarsa nasudi ngaya sinangatan nga agpapan tungpal biyan di mauma dagitoy mata amang buy-buya takin na pintas nga awane iti umarta jak mauma amang nanam sam iti agek mo sapsapule tanairot ngarapok mo sikat ilubong ko buong biyag ko sikat iliw-liwa no aglidan daytoy rikna day tatimek mo sunata to'y puso day taayat mo ket kasilpon to'y angis ko nudumteng ko dapan lubos ja ipalubos amar saan to'y ayan-ayan wen isapata tangaming sika awan sa bali ngagtagikwa daytoy puso to'y nakam ko kukwam ida sikat ilubong ko sikat iliw-liwa no agliday daytoy rikna day tatimek mo sunata to'y puso day taayat mo ket kasilpon to'y angis ko tanasam-i nga isip mo isuti bagnos ko
ragsa day tuy rikna kaadam tuy denna dito kuman amarsa nasudi nga ayat sinangaltan nga agpapan tungpalbian sinangaltan nga agpapan tungpalbian. Awan mabalin ko no isu tiragsak mo ipapanaw mo to'y sidong ko ken panggap mo nga umadayo when jak may tedken ka nam ay may palakam na anyang arun sapay kuma ragsak na namin yung tuadwa awan impaidam ko impaay ko amin na ragsak mo uray pa'y ipupusay ko isulake tikid daw mo no naragsak ka maliliwag ay tuyrik na patsek unay awan dua-dua sa pulan to day diragsak ta iti ka nito ama panunot mo ti agsubli to'y sidong ko at tuyak la amang namnama ke nagur uray ken ka taing kari wen siksikan tiat tagi kwa usok kenrik na among dayta o sanyata naragsakak no naragsak ka awan mabalin ko no isu tiragsak mo ipapanaw mo to'y sidong ko ken panggap mo nga umadayo
nam ay may palakam na anyang aron sapay kuma ragsak na namin yun to adwa. Itika nito ama panunot mo tiag sudli tuy sidong ko at tuyak lang amang namnama ke nagururay ken ka taing karik wen siksika tiag tagikwa pusok kenrik na among dayta o sanyata naragsak ka no naragsak ka. Sarabi ana ulime Naitatimek mo iinak langeg Dardarip-dipen nakatuy ayat Ket sikat inak malagipay Mari nga pilit dinasam itaridep ay ayate Nupan panunuten dinasam itngayat mo Jak makaturog Jak makaitna Ket pusok tiag sangsangit ay sana balin biag puno sikat pagtaudan ni Senay ay sarabi ana ulime Imek mo iinak langeg Depen nakatuy ayat Ket sikat inak malagipay Mari nga pilit dinasam itaridep ay ayate Nupan panunuten dinasam itngayat mo Jak makaturog Jak makaitna Ket pusok tiag sangsangit ay sana balin biag puno sikat pagtaudan ni Senay sana balin biag puno sikat pagtaudan ni Senay. Oh, please don't ever go. So please don't ever go. I know
pag-ibig? Bakit pa hindi pantay-pantay ang pagpili? Tao rin naman ako na may pusong nasasaktan. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay isinumpa? Ano bang nagawa? Ako ba ay isinumpa? Ket ilan gagayam dito tayo manay nagibusan ti upload tayo. See you